Итак, здравствуйте. Меня зовут Зиннур Сулейманов. Я режиссер-постановщик Башкирского театра Стерлитамакского государственного театрально-концертного объединения и по совместительству художественный руководитель Центра современной драматургии и режиссуры Республики Башкортостан. И я для вас читаю пьесы молодых драматургов Республики Башкортостан, пишущих на башкирском языке. Национальный театр нуждается в новых пьесах, в новых темах, в новой энергии. И вот я вам представляю вниманию пьесу Рафиса Куйбагарова. Замечательный, интересный молодой автор, который сам пишет киносценарии и иногда сам по ним снимает фильмы. И вот теперь это первая его работа в драматургии, в написании текстов для театра. Мне кажется, пьеса очень симпатичная, но он продолжает над ней работу, поэтому мы просим у вас снова помочь нам и подсказать, что вы думаете по поводу этой пьесы. Скажите, в правильном ли направлении она движется и как вам, какие ощущения она у вас вызывает. Ждем ваши комментарии. Итак, я начинаю. Рафис Куйбагаров. Пьеса называется «Любящее сердце» Яратусы Юрек. А другое название «11 дней и 30 минут». Яхни 30 күн һәм 11 күн һәм 30 минут. Рафис Куйбагаров. Действующие лица. Асия. Утешающая, лечащая. Девушка 19 лет ждет донора для пересадки легких. Ходит с кислородным баллоном и катетером в носу. Синдром Айзенменгера. Худая и бледная из-за тяжелого состояния здоровья. Короткие волосы. Вообще не ведет себя прямолинейно, ценит искренность и считает ее самым важным качеством. Она бывает резка и непредсказуема, но очень внимательна, вежлива по отношению к детям и взрослым. Азат. Свободный, независимый парень, 20 лет, с диагнозом кистозный фибриоз, астма. Любит справедливость, чуткость, упрямый, но бесстрастно, порядочный и добродушный. Газинур, парень, 19 лет, немного пухленький, рост 170, диагноз ревмокардит, осложнение после каждой произнесенной простуды. Немного легкомысленный, неграмотный и неуклюжий, но на самом деле очень умный, сообразительный, когда нужно. Любит комфорт и вкусно покушать, очень много болтает, юморит, и без любимых чипсов и кол его редко можно когда увидеть. Проблемы с сердцем. Наиля. Типичная деревенская девушка, 18 лет, худая, смуглая, крепкая, низкого роста, 155. Диагноз хронической лейкемии. Учится в педагогическом колледже, уверена в своих силах, ничего не боится, знает, что хочет от людей, достаточно хитрая и расчетливая, и иногда добродушная. Нетерпеливая, любит много болтать, не умеет сердиться, все обидные слова воспринимает как шутку, ревностная, не злопамятная, активная. Зювержат, женщина 45 лет, медсестра, добрая, понимающая, но когда нужно, в меру строгая, любит свою работу. Галимьян Анварович, мужчина 55 лет, заведующий отделением, лечащий врач АСИ, профессионал своего дела. Айдар, 45-50 лет, отец АСИ, бизнесмен, много работает. Бригада врачей, реанимационная бригада, состоящая из 3 человек. Вот такая достаточно подробная аннотация к действующим лицам. Акт 1, сцена 1. Бөтә спектакль барышында сәхнәлә музыкаль төркем ултыра. Улар вакыты менән йырлар, уен корылдары аша төрле урындарда музыкаль биҙәлеш өстәйҙәр. 2 кыз дауалаусы врачка сират көтөп ултыра. Наиля хахылдап көлә. Кисә беренче катка төшкәйнем, беләһеңме кемде күрдем? Асия. Кемде? Наиля, шул теге Газинурда инде. Асия, Газинур? Ниндәй Газинур? Наиля берсе үсегеп, әй Аллам, тау хәтер икәнһең дә ул. Прямо безнең бүлмәбез астында яшәй ул. Ярай, бүгін генә килдең бит әле. Әлегә простительно. Тик белеп куй, мин 2 кат һөйләргә яратмайым. Асия, уф. 2 түгел, 10 кат шул Газинурыңды һөйләһәң дә исеме калмай. Нигә мин аны хәтеремдә калдырырга тиештей ул? Наиля тынып кала һәм кычкырып ебәрә. Әйтергә онытканмын. Газинурның бүлмәлә бер якын дусы бар. Ул һиңа охшаясак. Чөнки ул һинең һамак ук явыз, эмоцияһын йөзенә сыгармай, спорт менән шөгыльләнә, иртә менән тәтер аша һикереп сыга, пробежка эшләй. Меланхолик, интроверт, социопат һәм тагы ла ул Газинур килеп сыга. Газинур, салют, кыздар. Наиля, о, сәлам, Газинур. Газинур эскәмиягә кыздар арасына кысылып килеп ултыра, кулын яйып ала. Кемде көтәһегез? Наиля, һинең килеп тыгылганыңны гына көтеп ултыра инек. Асия, можете руки убрать? Газинур, нимә тиһең? Мин рус аңламайым. Асия, руки убрал. Газинур Наилягә аптырап карай. Был кыз ысынлап та башкортса белмәйме әллә? Наиля, үзеңнән һора, һин бит флиртовать итәһең. Газинур, а что если не уберу? Асия кулын шакарып алып ташлай. Вот что.
Найля, нишләйһегез ул? Газинур артуынан кычкырып, коткарыгыз! Найля, шул һиңа кирәк. Кисә миңа туңдырма алып бирмәгән өчен булыр. Газинур, һуң мин бит теләгән сакта сыгып китә алмайм бынан. Егетләргә әйткәйдем, улар кызлар белән пикникка киткәннәр. Уларның унда икенче тәмлекәстәр. Найля Газинурның башына һуга, нимә? Һинең дә уенда шул тәмлекәстәр мәллә. Газинур, әлләй, булай да авыру кешене хәзер үлем хәленә иткерәһегез бит. Галимьян Анварович ишектән, следующий. Асия инеп китә. Найля, мин дә инде хәзер. Ярай, кул һелтәй. Газинур, Наиләкәем кытыклай. Наилә көлә. Газинур, бүген кинога барабызмы? Наилә, кинога? Карават астындагы кинога мәллә? Газинур, нинди карават асты булһын ди? Кинотеатрга, артқы рәткә. Наилә көлеп, кинога ебәрмәсләр ул мине. Системам бетмәгән әле. Хәтта инә киттек күрше Рәшиттең карават астына. Берәр сәгать танкылар атышканында булһа, тыңлап ятарбыз. Асия хәлһез килеп сыга. Рәхмәт һаулыгыз. Кирегез, нимәгә карап утыраһыгыз? Наилә, тәк, мине көтәһегез. Асия, бынау көсөгеңде лә үҙең белән алып китһәңсе, әтү ҡурҡышынан ҡалтырана башланы бахырҡай. Газинур, мин унда инмәйем ал. Әйткәндәй, мин Газинур булам. Ҡулын һуҙа. Асия телефонда булыша, башын ҡалҡытып та ҡарамай. Асия, бик яҡшы. Газинур, һин, Асия, танышыуыма шатмын. Асия, ҡыуанысымдан үләм хәҙер. Газинур, мин Стәрлетамаҡтан. Һин ҡайҙан булаһың? Өфөнәнме, йәки? Асия, йәки. Газинур, уныһы ҡайҙан була инде һуң? Асия, һиңә белеү кәрәкме? Газинур, һин бында нисек килеп эләктем? Асия өндәшмәй. Газинур, Асия, нимә бәләнеңдә ҡалдың? Ҡайҙан булаһың? Нисек килеп эләктең? Мотлаҡ барғанда һиңә белергә кәрәк шул егеттәргә. Газинур тынып ҡала. Асия, минең Айзенменгер синдромы, донор, на пересадку көтәм. Газинур, аңлашылды. Ғәфү ит. Наилә табиптан күтәренке кәйеф белән килеп сыға. Наилә, Газинур, бөгөн кинога икәнен онотма. Киске аштан һуң инерһең. Асия, ҡайтты ҡайҙа? Асия, мин һуңғараҡ ҡайтам. Эшем бөтмәне әле. Наилә, ярай, үҙең беләһең. Киттек, Газинурчик. Асия, беләм. Асия ауыр итеп тын ала, хәлһеҙләнә, тик тынысланырға тырыша. Асия, тыныслан, барыһы ла яҡшы. Хәтерҙән сыҡҡан, мин бит теге ҡағыҙҙы табипҡа бирергә онотҡанмын. Асия табиптың бүлмәһенә кире инәм тип ишекте асам тигән мәлдә тауыш ишетеп ҡала. Газинур Анварович, ҡулындағы ҡағыҙы менән анализ һөҙөмтәләрен ҡарап. Хәле бик мөшкөл, Зөбәржәт. Ғалимъян Анварович, кем хаҡында һеҙ? Ғалимъян Анварович, Асия, Айҙар ҡыҙы. Минең күҙ алыуым буйынса 11 көн. Әгәр ҙә ошо ваҡыт эсендә уға донор табылмаһа, Зөбәржәт телефонға үрелеп, я Хоҙай, ата-әсәһенә шылтыратам хәҙер. Ғалимъян Анварович, юҡ, Зөбәржәт, үҙем шылтыратырмын. Был хәлде тик мин генә тиешлеңсә аңлата аласаҡмын. Асия аптырап ҡала, ҡулдары ҡалтырай башлай. Проблемаларҙан ҡасып китергә теләгәндәй, ул йүгереп илай тышҡа сығып китә лә өҫкә ҡарап ҡысҡыра. Асия, я Хоҙай, ни өсөн бындай һынауҙар бирәһең? Бер бөртөк кешенең өҫтөнә шул хәтлем үтеп сығармаҫһыҙ, оссот ҡырыйһыҙ һынауҙар. Ниндәй насарлыҡ эшләнем мин һиңә? Ни өсөн ундай ғәҙелһеҙлек? Мин бер ҡасанда тыныс тормош менән йәшәмәнем. Был больница, теге больница, был больница, теге больница. Ҡайҙа ғына илтмәнең дә, ниндәй генә ауырлыҡтар ебәрмәнең. Мин бахыр ышанған булдым. Барыһы ла яҡшы яҡҡа үҙгәрер тип, үҙгәргән ти. Ниңә мин былай тыуҙым һуң? Ни өсөн? Әйтсә әле миңә. Яҡшы кешеләр ошмаҡҡа эләгә тиҙәр. Ата-әсәйем шунда булыр ҙа. Әммә ошмаҡта нимә ғына, әгәр ҙә ерҙәге ғүмереңдә шул тиклем йонсоп проблемаларға батып үткәрһәң, ер яңғырай. Был донъяла булһа ине шулай. Тәүлектәрҙә артыҡ 1 сәғәт. Ашыҡмаҫ та инек, йүгермәҫ тә. Булмаҫ ине һуңлау, хөрт ғәҙәт. Йөрәктәр 1 сәғәт уғы кеүек. Бер туҡтауһыҙ мәңге һуға алмай. Ваҡыт етмәне тип аҡланһаҡ та, үлем генә бер ҙә һуңламай. Бынан ары тәүлектәрҙән, дуҫым, көндә ҡалһын бер буш сәғәтең. Шул ваҡытта ата-әсәйҙәрҙең хәлен белеү булһын ғәҙәтең. Сынып вторая. Асия һәм Наилә. Азат һәм Газинур үҙ бүлмәләрендә һөйләшәләр. Газинур менән Наилә скайп аша һөйләшә. Газинур карауатҡа ята. Хәҙер уйнап алырға ла була. Азат, иҫе китеп нимәлер яҙа. Газинур, завещание яҙаһыңмы әллә? Азат, завещание. Газинур, улай булһа, фатирыңдың берәйме өчен миңә ҡалдыр әле. Дауахананан сығарһалар, йоҡларға исмаһам урын булыр, көлә.
Азат һиңә мөйіш түгел, мөйіштің мөйішін де қалдырма сенің фатирың болға. Газинур аптырап қашын қалқыта. Неге ол? Азат, әсәйіңдің алып келген бір коробка тәмлік істерді 2 штук тәмекіге алыштырғаныңды итлемейін мәлі. Һиңә неме бирһәләр дә хаты бесіп бөтірһің ул. Газинур, онда бит мин үлем менән ғүмер арасында инем. Азат, һин. Газинур, Азат әйтергә онытҡанмын. Бөгөн минең Нәйләкә янына яңы ҡыҙ килгән. Үҙе былай нишаба гына, но не в моем вкусе. Азат, ниңә? Һиңә Нәйләң генә Нәйләңдә еткәндер ул. Газинур, алдан әйтеп ҡуям, бәлки шул ҡыҙ менән осрашһаң, уны 100 метрдан урап үт. Атом бомбаһындай шартларға әҙер генә тора ул. Аблай, матур гына. Нишаба? Найля скайптан һөйләгәнен тыңлап торған. Нимә тинең? Газинур телефонды ҡулынан төшөрөп китә яла. Үҙе килеп тора. Нимә, ҡайҙа, кем? Найля, һин унда кем турында һөйләйһең ул? Азат, һинең турала көнө-төнө һөйләп ялҡытты инде ул. Газинур, һинең турала. Найля, улай ярай. Газинур, ғафу ит, мин икенсе линиянан шылтыраталар. Пип. Найля башын һелкә. Пуф. Асия менән Найля үҙ бүлмәләрендә һөйләшә. Асия кемдеңдер унда мөхәббәт. Найля, һинең егетең бармы? Асия, әлегә кәрәге лә юҡ. Найля, нисек инде? Асия, ғүмерең ҡыҫҡа, кем өсөндөр уны тағы ла ҡыҫҡартырға йыйынмайым мин. Найля, йәшәү өсөн түгел, дауаланыу өсөн дауаланыу. Был дөрөҫ түгел минеңсә. Бына беҙ Газинур менән ғүмеребеҙҙең һәр көнөндә бәхетле булырға ант итештек. Шунан бирле бер ниндәй проблема, ҡайғы башҡа инеп тә сыҡмай. Асия, гормон үҙенекен эшләй инде. Найля, нимә? Асия, бик яҡшы тим. Найля ҡарауытта ятып кирелә. Хәҙер берәй диңгеҙ ҡырында рәхәтләнеп, ҡояшта ҡыҙынып ятырға инем. Асия, һиңә ҡарап кисә генә Египеттан ҡайтҡан тип торам әле ул. Диңгеҙ нимәгә ул һиңә? Талҡаттың тап уртаһына бар да ят. Грязевой ванна бар, тик көтөү киткәс тә күнәк тотоп күлгә барырға кәрәк. Зато бушлай. Найля, көл. Минең ҡала ҡыҙҙарынан айырмалы рәүештә внешность натуральная, һәм мин бының менән бик ғорурланам. Асия, минеке пластмасс йәки силикон тип әйтмәксеһеңме? Найля Асияның битен тотоп ҡарай. Тулыһынса булмаһа ла бар. Һинең битеңдә хатта ҡара нөктәләр ҙә юҡ бит. Ул нөктәләр, между прочим, һәр кешелә булырға тейеш. Асия көлә. Биттәге итешһеҙлектәрҙе бөтөрөр өсөн ярты быуат элек лосьон, маска кеүек нәмәләрҙе уйлап сығарғандар. Һин белмәйһеңме әллә? Найля ялыңҡырап. Нисек белмәбеҙгә? Беләүен беләм, тик барыбер бөтмәй. Теге юлы маска алдым. Биткә һалдым. 2 сәғәт буйы яттым, кошелектың ҡалынлығынан башҡа бер нәмә лә үҙгәрмәне. Асия сығырға әҙерләнеп йөрөй ине. Һин уны астыңмы һуң? Найля, нишләп асаты? Һуң унда бит не применять да вскрыть итеп яҙылған. Применять итеп бөткәс астым да ташланым. Асия көлә. Бәлки унда не вскрывать да применение итеп яҙылғандыр. Найля ҡулын һелтәп. Белмәйем. Асия бүлмәнән сыға. Да, Азат Газинур менән бүлмәләренән сығып баралар телефонына. Азат, телефоныңа күҙең йәбешә бит, Газинур. Газинур телефонынан күҙен алмай, әлеге тәгәрәй Азаттың артынан бара. Коридорда улар Асия, Азат, Газинур ҡапма ҡаршы килеп осрайҙар. Газинур, сәләм. Был мин, Газинур. Асия, белә. Асия һәм Азат бер ҡараштан бер-береһен оҡшаталар да туҡтап ҡалалар. Газинур, время тикает, крошка, тик-тик-тик-так. Азат, яп әле үҙеңдә. Газинур, үҙең яп. Беренсе тапҡыр ҡыҙ күрҙеңме ни? Ҡыҙмы ҡыҙ? Ничего особенного? Азат Газинурҙың ҡаршыһына батып, нимә тинең? Газинур, нимә ишеттең? Азат, күҙемдән юлға. Газинур, артабан юлын дауам итеп. Ярай, шулай итеп дуҫтарҙы юғалталар да инде. Тик белеп ҡуй, ҡыҙҙар ваҡытлыса, ә дуҫтар юҡ. 5 секунд тыныслыҡ. Азат ҡулын һуҙа. Мин, Азат. Асия ҡулын бирә. Асия. Азат, ҡайҙа юл тотаһың? Асия, өҫтәлмә ваҡыт артынан. Азат, аңламаным. Асия, процедурныйға китеп барам, аптыранма. Азат, тик процедурныйға бит икенсе яҡта, бәлки һиңә юл күрһәтергәлер. Асия юғалып ҡала. Беләм мин. Азат, аҙашмаҫһыңмы? Асия, юҡ. Азат, улай бармай, мин һине барыбер алып барып еткерәм. Асия, ну как хочешь. Азат менән Асия процедурныйға юланалар. Азат, тимәк, һин бөгөн генә беҙҙең диспансерға килеп урынлаштың. Асия, юҡ, кисә кис. Азат, аңлашылды. Асия, һин? Азат башын тырнап. Мин 2 ай үтеп китте шикелле. Һине бында ни өсөн ебәрҙеләрсе булмаһа? Бында тик ауыр сирләрҙе һалалар түгелме ни? Асия, мине былай аҙыраҡ дауаланып сығарырға тип һалдылар. Азат, күпме ваҡыт инде шулай дауаланаһың? Асия, бала саҡтан. Һин? Азат, 2 йыл тирәһе.
Асия Азатқа қарап. Қайда һинең кислород катетеры? Азат, кислород нимәкәйе? Асия асыланып, шуның нимә икәнен белмәйем дип әйт тагын. Азат, кислород бирә торган трубкаларда әйтәһеңме? Мин уны йөрәтүнең бер файдаһын да күрмәйм. Асия, мин аңламайым, һин бит эксперименталь дәваланыуда катнашаһың. Азат, уныһын кайдан беләһең, Наилә барыһын да еткергән тимәк. Мин шулай уйлыйм, 5 көнгә алдарак яки 2 көнгә һуңгарак үлдеңме, барыбер түгелме? Барыбер бөтәбез дә бер касан үлербез, бер касан. Мин инде точно үләм. Асия, ни өчен һин монда мыжып торасың ла? Үлгең килһә икән, бында урын алып ятма, беркем дә һине көсләмәй. Асия ишекте шыкылдатып ябып процедурныйга инеп китә. Азат елмаеп. Кызлар. Сцена 3. Азат. Асия СМС языша. Наилә менә Газинур телефон аша һөйләшә. Газинур, сәлам, куянкай. Наилә, сәламчик батырым. Газинур көлә. Башында әле үрмәксе тора ул. Наилә, алйот, был бигуди. Беренчегә күрдеңме әллә? Газинур серьезным видом. Бигуди. Ул нимә була ул? Наилә көлә. Нине ул бигуди менән кызлар? Һәм кайһы бер егеттәр сәстәрен свиданиягә бөҙөрләнеп баралар. Газинур, бөҙөрләтмәһәң нимә була? Наилә, ни булһын, бер ни дә булмай. Егет күреп котосып кына касала шул. Газинур, миңә бөҙрә булдымы? Булманымы ни? Барыбер ул. Наилә көлә. Һин мине иртәнсәк күргәнең юк әле. Газинур, барсы, оноттыңмы ни? Наилә, кыскарма, бында колак бар. Газинур, минең күрше башын югалткан шикелле. Бер сәгать эсендә бер ни дә өндәшмәне. Телефонын косаклаганда тик ята. Наилә шыбырлап, Азат менә, минең күршем дә шулай. Бер һүз ыскындырманы. Газинур, совпадение? Наилә көлә. Не думаю. Асия телефоны шылтырай. Наиләгә кыскыра. Тышка сыгып һөйләш әле. Шул тикрем тавышыңдан баш авырта башланы. Наилә, ярай, тымдым. Асия, әйе. Азат, хәерле кис, Асия. Асия, һаумы? Һау бул. Азат, көтүп тор, 5 секунд, Асия. Асия, номерымды Наилә бирдеме? Азат, мин Газинурдан һораным. Ул кайдан алгандыр? Асия, аңлашылды. Азат, гафу ит. Асияны кисә, гафу ит, Асия. Кисә кызып китеп әллә нимә һөйләп ташлаганмын. Ошо көндән башлап катетерды үҙем менән йөрөтәсәкмен. Ант бирәм. Асия, шунан. Азат, хәлләрең нисек? Асия, шөкөр. Азат, ни әйтергә теләгәйнем? Бәлки иртәгә кис осрашырбыз. Асия, ниндәй повод? Азат, минең һине күргем килә. Асия өндәшмәй. Азат, Асия, ярай, күрерһең. Тик кайда? Азат, һин кайда теләйһең? Асия, белмәйем, һин әйт. Наилә бүлмәгә килеп инә. Асия, кара әле. Корот һүзе О хәрефе аша языламы? Шулай бит. Асия, то же самое, как и молоко. Наилә, так, молоко һүзе нисек языла һуң әле? Асия, ана бар, көсөңдән һора, ул бит молоко ярата. Азат, Асия, әйе, мин бында. Азат, улайһа, дәвахана алдындагы сквер буйлап йөрөп, Сафуа һулап алырбыз. Асия, яхшы, һөйләштек. Зөбәрҗәт ишек шакып инә, укол һала. Зөбәрҗәт, хәерле кис, хәлдәрегез нисек? Наилә, шәп, апай, шәп. Зөбәрҗәт, бик яхшы. Наилә, әллә. Зөбәрҗәт булды, хәзер һез, Асия, яңлышмагам. Асия, бул мин. Зөбәрҗәт, 10 минут ятып тормагыз. Зөбәрҗәт Азат менән Газинурның бүлмәһенә юллана. Газинур, каравыл, коткарыгыз, аждаһа килә. Азат көлә, ниндәй аждаһа? Зөбәрҗәт апайда әйтәһеңме ни? Зөбәрҗәт, хәерле кис, егеттәр. Азат, хәерле кис, апай. Зөбәрҗәт, кемгә беренче яһайбыз? Азат, Газинурга. Газинур Азатка карап. Газинур, нимә? Зөбәрҗәт, ятабыз. Газинур ескәнеп, спирт. Зөбәрҗәт, спирт. Азат, апай, иртәгә кис тышка сыгып килергә мөмкинме? Зөбәрҗәт, тышка? Унда нимә эшләйһең? Азат, спорт менән шөгыльләнәм, апай, спорт менән. Зөбәрҗәт, беләм инде һезнең нисек спорт менән шөгыльләнәгезне. Азат, зинһар өсөн бер тапкыр гына үтенеп һорайым. Зөбәрҗәт, ярай, карарбыз. Ял итегез, егеттәр. Азат куанычтан һаваның икенче катында есть йыр яңгырай. Мин һине көтәм, өҙөлөп көтәм. Көткән кебек язды табигать. Көткәнемде белеп оҙаҡламай, һин килерһең булып әкиәт. Һин килерһең шундай һағынып, мәңгелеккә мине ҡосорһың. Мин көтәмен йәнем, ҡасан ғына был бәхетле көн дә килерһең. Оҙаҡламай килер, күңелем һиҙә, йөрәк кенәм ярып талпына. Осһон йөрәк, осһон һиңә ҡаршы, мин осормон уның артынан. Сцена 4.
Найля туған күнін күтіп минуттар ханай. Найля ура, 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 күңелле һикерә. Асия нишләйһең ул? Найля бернисә минуттан минең туған көнем, тик был юлы ул иң күңелһеҙ караватына ултыра. Асия бында әлбиттә не оторвешься по полной. Барыбер да күңелле итеп уҙғарырға мөмкин бит. Найля нисек һуң? Нисек? Асия, мәсәлән, Газинур менән икәүләп дауахананың иң башына асыҡ һауа, романтический ужин үткәрә алаһығыҙ. Найля, а туған көн бында при чем? Асия, әллә. Найля, сәғәт 12 тулды, ә мине бер кем дә ҡотламай. Асия, анһат, сәғәттең уҡтары 12-нең һуҡҡанын ғына көтөп ултыралар ти шул. Мин, мәсәлән, бараһын да бәйәнештән уведомление килгәс кенә ҡотлайым. Ә бәлки онотҡандарҙыр. Найля, Газинур ҙа ҡотламаны, исмаһам, үсеттем мин уға. Ишек шаҡыйҙар. Найля карауат аҫтына инеп китә. Был Газинур мине сығып китте тип әйтерһең, йәме? Асия һүҙһеҙ башын һелкә. Керегеҙ. Газинур шәмдәр янып торған тортты алып инә. Happy birthday to you. Так, ә Найля ҡайҙа? Асия карауатҡа төрһөтөп күрһәтә. Ул яңы ғына сығып киткәйне. Осратманың мәллә шунда? Газинур, юҡ, күрмәнемсе. Асия, бар, эҙләп кил. Тәмле тортыңды ла алып кит. Газинур ишекте асып ява, ләкин үҙе бүлмәлә ҡала. Найля йүгереп килеп сыға. Газинур, тортыңды ҡалдыр. Газинурҙың сыҡмағанын күреп, әйҙә ултыр, сәй эсеп алайыҡ. Газинур туған көнөң менән һөйгәнен, шәмдәрҙе өр һәм теләк телә. Найля күҙен йома, ҡулдары менән ҡолағын ҡаплай, шыбырҙап әйтә һәм шәмдәрҙе өрә. Чтобы Газинур мине кәләш итеп алһын. Асия көлөп, ҡолағыңды ҡапламаһың да була ине, теләгеңде үҙеңдән башҡа барыһы ла ишетте. Газинур, әйҙәгеҙ, кем торт ашай? Азат ишекте асып инә, килеп ултыра. Миңә лә торт ҡалдырығыҙ. Газинур бармағы менән тортты тәмләп ҡарайым тиһә, Найля ҡулына һуға. Найля көт, иң ҙур өлөшө Газинурға әтүҙнөк ашағыһы килеп ултыра. Асия, бынау сәскәлеһе минеке. Азат, сәскә ашаһаң, хәҙер эсендә күбәләктәр оса башлай инде. Газинур, ҡатыраҡ нимә менән запивать итһәң, осмайҙар ул. Азат менән Газинур бер-береһенә ҡарашып көлөшәләр. Найля, барыһына ла сок булдымы? Ишек шаҡыйҙар, бер-береһенә ҡарашалар, карауат аҫтына инеп йәшенәләр. Газинур, медсестра, ҡастыҡ. Йәшенәләр инде барып. Асия, унда бысраҡ үрмәксендәр бар да инде унда. Азат ҡулынан ала. Әйҙә, әрләнәбеҙ бит. Медсестра килеп инә, өҫтәл янына килеп, виноны күреп ала ла ҡойоп эсә лә, үҙе менән алып сығып китә. Найля, шәп иттек. Ибә килеп сыға. Газинур, вино ҡайҙа булған? Азат, ана, Зөбәржәт апай сәлдерҙе. Газинур, Азат, бар кибеткә барып киләле тағын. Азат, үҙеңдең нәмәгә үҙең хужа була алмағас, мин ғәйеплеме ни хәҙер? Найля, ярай егеттәр, булды, тортты ашайбыҙ, таралышайыҡ. Газинур бер һауыт килтереп сығара. Кем минең менән артабан байрам итә? Асия, был нимә ул? Газинур, нимә булһын инде? Гранатовый сок? Беҙ уны вино тип күҙ алдына килтерәйек әйҙә. Найля, тимәк байрам дауам итә. Газинур барыһына ла сок ҡуйып сыға, бараһы бергәләп эсәләр. Газинур, Асия өсөн. Асия көлөп, йылмайып ултыра. Газинур, дөрөҫөн әйткәндә, мин Асияны беренсе тапҡыр күргәндә ҡотом осто ул. Тыныс ҡына йөрөһә лә, яман ныҡ боевой ҡыҙыҡай булып сыҡты. Любой ирҙе йығып алырлыҡ. Азат, ысын иҫләйһеңме, Газинур, былтыр нисек больницанан ҡасып сығып ҡыҙҙарға барғанда? Найля, һин унда килмәгән инең әле. Газинур көлөп, булды ундай ваҡыттар. Азат, Найля Газинурға яуыз ҡараш ташлай. Газинур, ревнуешь? Беҙ унда ҡыҙҙар артынан йөрөһәк тә ҡыуып итерлек хәлдә булманыҡ шул. Ҡайғырма. Азат менән бер-береһенә ҡарап көлөшәләр. Найля, һин алйот өсөн ҡайғырыпмы ни? Көлдөрмә. Газинур Найляны ҡосаҡлап, мин бит һине генә яратам бит, Найләкәйем. Асия йүткереп ебәрә. Азат, Асия нимә булды? Асия, барыһы ла яҡшы. Азат, ярай улайһа, әйҙәгеҙ яйлап таралашайыҡ. Газинур, эсеп бөтмәнек бит әле, көтөп тор. Азат әйберҙәрҙе йыя башлай. Юҡ, еткән, рәхмәт саҡырғанығыҙ өсөн. Асия нығыраҡ йүткерә, тонсоға башлай. Найля, Асия тонсоға, врачты саҡырығыҙ, бар, йүгерегеҙ. Азат, ҡото осоп, Асия, мин хәҙер. Найля, Газинур, нимә ҡарап ҡалдың? Бар йүгер һин дә, тиҙерәк. Ир яңғырай. Һәр нимәнең был донъяла ике төрлө яғы бар. Бер кешегә һин
алсақһың, икенсегә күңелең тар. Ел бурандар ажгырганда һин көслеләрдән көсле, әмма бер генә караштан һынып төшерһең төсле. Кемдер өсөн һин янеңде ут итеп яндыраһың, кемгәлер шул ут янеңде буз итеп катыраһың. Һәр нимәнең был дөньяла ике төрле ягы бар. Һәр сак елмаеп торгандың күңеле тулы һагыш зар. Һәр нимәнең был дөньяла ике төрле ягы бар. Кешелә бер яклы түгел, уйланырга урын бар. Антракт. Икенче акт. Сцена первая. Асия атаһы менән палатала һөйләшеп утыра. Асияның бите аппак, күҙҙәренән аҫтында ҡара түңәрәктәр тағыла ҙурайған һымаҡ. Асия йылмайып: "Рәхмәт, атай, килгәнеңә. Һине күреүемә бик шатмын, тәк почти булды. Ҡайһы фотоны ҡуйырға? Бынау бер метр оҙонлоҡтағы балыҡ тотоп торғаныңды йәки плавкиҙа ҡара диңгеҙ буйында ял иткәнеңдеме?" Айҙар: "Был нимә ул, ҡыҙым?" Асия: "Танышыу сайты, атай." Айҙар аптырап: "Нимәгә ул миңә?" Асия: "Берәй матур ҡатын-ҡыҙ менән танышып, свиданиеға барасаҡһың." Айҙар: "Ҡуй, буш менән булмай инде, ҡыҙым." Асия: "Һуң, атай, 11 йыл элек әсәйҙе юғалтып, оҙаҡламай минең менән дә хушлашасаҡһың. Һәм мин һинең бәхетле булыуыңды теләйем. Һин бит минең өсөн үҙ ғүмереңде бағышланың, ә үҙең турала уйламайһың да." Айҙар тынып ҡала, әйтергә бер һүҙ ҙә тапмай. Асия: "Мин киткәс, ошо танышыу сайтында берәй ҡатын-ҡыҙҙы табып, уның менән осрашырһың, йәме? Ант бир." Айҙар күҙҙәренән йәштәр тама: "Ант бирҙем." Асия атаһын ҡосаҡлап ала. Бүлмәгә Наиля килеп инә. Наиля: "Ой, ғәфү итегеҙ, һуңыраҡ инермен." Айҙар: "Инегеҙ, мин сығып барам." Асия: "Теге китаптарҙы мендерергә онотмаҫһың, йәме?" Айҙар: "Ярай, ҡыҙым, 5 минут." Айҙар палатанан сығып китә. Наиля: "Тәк, мин аңламаным." Асия: "Нимәне аңламаның?" Наиля: "Азатты нишләп палатаға кертмәйһең ул? Һаман Зөбәржәт апай ҡыуып ебәрмәһә, ул баҡыр төнө буйы шул ишек төбөндә йоҡлап ятыр ине." Асия: "Ятһын, минең унда ни эшем бар?" Наиля: "Асия!" Асия аптыратты ул. "Кәрәге лә юҡ. Мин ирекле тормошто һайлайым." Наиля: "Аңлашылды. Азат көслө рухлы егет, барыһын да күтәреп сығыр ул." Асияның күҙ йәштәре атылып сыға. Асия: Мин күтәреп сыға алмаясаҡмын. Ярата башланым шикелле мин уны." Наиля аптырауынан йәшермәй: "Вәт һиңә мә!" Айҙар коридор буйлап китаптар йөкмәп килә. Ҡаршыһына Азат осрай. Азат: "Һаумыһығыҙ." Айҙар: "Һаумыһығыҙ." Азат уңайһыҙланып: "Һеҙ Асияның атаһымы?" Айҙар: "Мин. Нишләп, нимә булды?" Азат: "Юҡ, бер нимә лә булманы. Уның бүлмәһенән сыҡҡанығыҙҙы күргәйнем дә." Айҙар: "Тыңлайым." Азат башын тырнап: "Нисек әйтергә? Миңә һеҙҙең ҡыҙығыҙ оҡшай." Айҙар: "Эйе, шунан." Азат: "Ошо записканы ғына Асияға тапшыра алмаҫһығыҙ микән?" Айҙар: "Йәштәр, СМС, запискалар. Һинең исемең нисек?" Азат: "Азат." Айҙар ҡулын һуҙа: "Мин Айҙар булам. Танышыуыма шатмын. Тот, Азат, китаптарҙы. Асияға алып бар, бирә тор. Минең унда машинала тағы ла әйберҙәрем бар әле." Азат: "Записка?" Айҙар: "Запискаңды ташла ана корзингә. Һөйләшә белмәһәң бер хәл. Асия аждаһа түгел, ашамаҫ. Бар. Бара тор, мин хәҙер." Азат: "Ярай." Азат ишек шаҡый. Асия: "Атай, китаптарҙы шулай тиҙ алып килдеңме ни?" Асия ишекте асып ебәрә. Унда китаптар күтәреп торған Азат баҫып тора. Азат ишекте кире яба. Асия: "Я Хоҙай, ишек артында Азат тора." Наиля: "Беләм. Бар, сығып һөйләш. И ты, и он этого заслуживаете. Асия, бар." Асия ишекте кире аса ла сыға. Азат китаптарҙы эскәмйәгә ҡуя һәм Асияға ҡарап тора. Асия: "Рәхмәт китаптар өсөн." Азат: "Атайың бүлмәнән сыҡҡанын күреп ҡалдым да, ярҙам итергә булдым." Асия: "Ғәфү ит, бер нимә лә килеп сыҡмай." Азат тынып ҡала. Асия: "Үҙең уйлап ҡара. Мәҫәлән, һиңә автосалонда автомобиль тәҡдим итәләр, матур машина, тик уны 11 көндән боҙолоу хаҡында әйтәләр. Дөрөҫөн генә әйт, һин шундай машинаны алыр инеңме?" Азат йылмайып: "Тик һин бит машина түгел." Асия: Мин... Беҙ еңелдек. Һау бул, Азат." Азат артҡа китеп тора ла кире әйләнеп йылмая. Азат: "Был хушлашыу һүҙе мин ишеткәндәрҙән иң насары булды." Асия: "Нимә?" Азат: "Әйе, 3-кә лә тартмай. Бер ниндәй ҙә судья бындай яуапты ҡабул итмәҫ ине." Асия көлөп: "Был минең беренсе хушлашыу һүҙе. Азат, беҙ бер нимә лә булдыра алмайбыҙ." Азат Асияның күҙенә ҡарап:
Булдырабыз. Азат Асияга якынрак килеп баса. Азат: Асия, мин һинең авырың тураһында барыһында укыдым. Һин нимә тояһың? Бернисә адым яһау ла нинди тиклем авыр икәнлеген дә беләм. Тик без һинең менән җигелеп ятып калырдай кеше түгел. Һин үзең буны яхшы аңлайһың. Кара, һин мине үземде генә калдырһаң, мин көн туе буе ошо ишек төбендә карап алайым. Яки ошо 11 көндө, 11 елда үткәреп бел җәйбезне, гомеребезгә иң яхшы итәсәкбез, Нимәне һайлайһың, Асия? Күзләреннән яшьтәре сыккан Асия кыванысыннан Азатты йөгереп килеп кусаклап ала. Күп тә үтмәй Асияның атаһы менеп җитә. Айдар: Бына кызым, һин һораган китаптар. Асия: Рәхмәт, атай, тик уларның кәрәге юк әле инде. Азат менән Асия бер-беренә карап көлешәләр. Айдар был икәүгә карап: Бик яхшы, бик яхшы. Азат: Айдар агай, иртәгә һезнең кызыгызны парк буйлап йөреп килергә сакырһам, каршы булмассагызмы? Айдар бер аз уйланган караш менән: Юк, тынып кал, әлбәттә каршы түгелмен. Иң мөһиме, кызым бәхетле булһын. Сыйныф 2. Асия һәм Азат паркта күңелле вакыт узгаралар. Асия: Мин гаиләдә бердән-бер бала. Шуңа күрә бәләкәй сакта назлап, кадерләп кенә үстерделәр. Дөньядагы иң бәхетле гаиләләрдән бере инек, ләкин миңа 8 яшь булганда әсәем теге дөньяга китеп барды. Унан һуң минең организмда патология таптылар. Тистәләгән анализ, обследование үткәндән һуң бөтмәс дәваланулар. Ошо көндәргә тикелеп атайым бер үзе мине карай. Үлем хәленә җиткән җирдән терелеп җибәрүче кеше ул. Эше күп булуына карамастан минең өчен һәр вакыт сак вакыт таба. Уның янында миңа шул хәтлем рәхәт, тыныс. Мәктәпкә йөрмәгәндә дәресләремдә лә эшләште. Экзамендарға әзерләнергә ярдәм итте. Ә һинең баласагың нисек үтте? Азат: Баласакты ул хәтлем хәтерләмәйм дә. Нисек беренче класска барганым, кызларның сәсләреннән тарткылаган өчен класс мөешендә турганым гына күз алдында. Иң кызыгын унытканмын. 5нче класста Таһир менән Әминә исемле бер кыз өчен хугышып, куйга батып, киемнәребезне йыртып кайтканымды хәтеремдә сакланып калган. Әсәемдән сыбык элеккәйне унда. 10нчы класс җиткәч, тагы ла шул Таһир менән кызыкай өчен хугыш башлап турганда, миңа кызлар охшай дип әйтмәһенме? Әминәкәйбез. Туптай түңәрәк Таһирыбызның күзләре тишелеп, уннан шишмә ургылып сыкты. Күрәһең, нык яраткан ул кызды. Асия көлеп: Ого, кызык. Азат: Тик минең атайым эсергә яратты. Мин 11нче классты бетеп, азаккы экзаменды биреп, куанып кайтып инеүем булды. Атайымдың тагы бер ярты эзләп сыгып китеп, кире кайтмавын белдем. Асия: Аңлашылды. Азат Асияны кулыннан ала. Бараһы да яхшы, чөнки без бергә. Асия тәрән итеп тын ала. Ниндәй саф һава, коштар һайрай, биткә искән ел әйтерһең иркәләй. Азат: Касан адаккы тапкыр бында булганымды хәтерләмәйм дә. Асия: Мин бөтенләй болай итеп озак йөргәнем юк. Азат: Үзеңне ничек тояһың? Бараһы да яхшымы? Асия: Яхшы, вакыт бында тиз үтә. Азат: Шулай. Ананда туңдырма һаталар. Киттек. Асия: Минең ашагым килми. Азат: Киттек. Югыйһә мин үземне тәмлекәс урынына ашайым. Асия көлеп: Дурачок, туңдырма һатучы янына киләләр. Азат: Безгә икәү бирегез. Зинһар. Рәхмәт. Азат берәүен Асияга уза. Асия: Рәхмәт. Азат Асияның кулыннан ала. Әйдә тизрәк, кояш баегынан күреп өлгерергә кирәк. Асия: Кайда? Кыек башындамыни? Азат: Киттек. Асия Азат менән кыек башына менеп утыралар. Кояш байый, калау урамында матур уттар яна. Асия: Шулай итеп һөйләп җибәр. Дәвахананан сыккас, нимә эшләүең хакында? Азат: Укырга, буш вакытты иҗатка багышларга. Асия: Бик яхшы пландар. Азат Асияның дәваханан бер касан да сыкмавын уныткандай: Һин? Асия: Мин һине өстән карап ултырасакмын. Азат рюкзагыннан сыгарып, Асия менән икәүһенә сок куя башлай. Асия: Кыек башында сок эсәбезме? Азат: Әлбәттә. Без һинең менән камикадзе түгел бит. Асия: Сравнил, конечно. Азат бокалды күтәреп: Һинең өчен. Асия көлеп: Безнең өчен. Азат кесәһенән балдак һала торган кумта сыгара ла Асияның алдында тубыкланып тора. Азат: Асия, бердән-берем, мәхәббәтем. Һин миңа кияүгә сыгырга ризаһыңмы? Асия көлеп: Шаяртаһыңмы әллә? Азат: Юк, Асия, әгәр дә риза булһаң, был дөнья минән дә бәхетле кеше булмаячак. Һине кадерләп, хаклап кына йөртергә ант бирәмен. Ни әйтерһең, Асия? Асия күзеннән яшьтәр тама. Әлбәттә риза.
Азат Асияның қолына фольгадан эшләнгән балдактарды кидерә. Азат Асияны косаклап ала. Йыр. Көтмәгәндә зәңгәр күктәремдә алтын кояш булып балкының, күзләремә якты нурлар сәсте, эй кояшым, кайнар ялкының. Көләс күңелеңдән нурларынан умырзая булып уяндым, ул кояшка нисек иркәләнһә, мин дә һиңа шулай һыендым. Һинең һөю минең һулар һава, хисләремдән сафтан сафы ул, яшьлегемдән якты хыялы бәхетемдән актан агы бул. Сцена 3. Азат һәм Асияның туйлары, баллары туа. Асия Азат килгән СМС-ты укый. Асия бүген булган киемдәреңнең иң матурын, иң сагыуын ки. Тагы нимә? Зинһар үтенеп һорайм. Ярай. Азат палатага матур костюм салбарда, туфлида килеп иде. Азат: "Сәлам, Асия." Асия: "Привет. Бүген инде байрам тагын." Азат Асияның янына килеп баса, "Без әзер" дип кычкыра. Палатага медсестра Зүбәрҗәт, Наилә, Асияның атаһы Айдар килеп инәләр. Газинур йыгылай түгәрәк инеп килә. "Көтеп торыгыз, минһез башламагыз." Зүбәрҗәт: "Шамдык." Азат елмаеп: "Туй көнебез менән котлайм, һөйгәнем." Асия көлеп шылды хәзер. Азат: "Яхшы. Асия, мин ни өчендер тулкынланам." Азат: "Был бит гомердә бер тапкыр гына була торган байрам. Это нормально." Зүбәрҗәт: "Кадерле кияү һәм килен, Азат һәм Асия. Мөхәббәт ул кешелеккә бирелгән иң зур хазиналардан бере. Безнең гомеребез күзгә күренмәгән еп менән бәйләнгән ике ком сәгате төсле. Шул еп һезнең язмышыгызны бәйләне. Ә бүген һезнең йөрәкләрегез мәңгелеккә бергә кушыласак. Рәсми рәвештә һезнең законлы никахыгызны теркәр алдыннан яшьтәрдән ишеткем килә. Тормышыгызны бергә бәйләүгез һәркемнең үз иркеннән сыккан теләкме?" Азат: "Әйе." Зүбәрҗәт: "Асия?" "Әйе." Зүбәрҗәт: "Россия Федерацияның гаилә кодексына ярашлы мин һезнең законлы никахыгызны рәсми рәвештә теркәй алам. Яшьтәр документка үз култамгагызны куюыгыз һорала." Тәүдә Азат, шуңнан Асия үз култамгаларын куялар. Барыһы ла кул саба. Асия: "Был дежур врачтың журналы ла инде." Зүбәрҗәт: "Син уны касан сәлдереп өлгердең, улай шылма малай?" Азат: "Юк, был никахтың рәсми документы. Дәвам итегез, зинһар." Зүбәрҗәт: "Борындан килгән йола буенча бердәмлек символы балдактар менән алмашуыгызны һорала." Яшьтәр балдактар менән алмашалар. Наилә: "Вәтәй, был бит туй, ысын туй, ысын мөхәббәт. Мин дә так хочу, минең дә яшәгем килә. Газинур, һүз бир. Без bundan сыккач хөрләп туй үткәреп җибәрәсәкбез, мин һиңа балалар табып алып кайтырмын һәм без бәхетле яшәрбез." Газинур шым гына: "Амин. Шулай булыр." Зүбәрҗәт: "Хәзер Азат менән Асия һезне вальс биергә сакырам." Яшьтәр вальс бийләр, баралар истәре китеп яшьтәргә акланып карап торалар. Йыр. Ямгыр яуды бүген, ябай түгел йондыз ямгыры. Хыялыйлар теләк теләнләр, язмыштары күккә язылды. Барлык дөнья нурга сумды, йөрәкләрдә өмет уянып, һәм без устык икәү йондызларга, иһаныбыз өчен йөрде калдырып. Сцена 4. Асия тәҙрәгә карап хыялланып тора, кемдер ишек шакый. Асия: "Керегез." Азат: "Сәлам, Асия. Үҙем генә икән. Мин Зүбәрҗәт апай монда дип уйлаһам." Асия Азатка алды менән әйләнеп тора. Асия эсен һыйпап: "Сәлам. Юк, нишләп үҙем генә ти?" Азат аптырап: "Был нимә ул?" Азат: "Кайда?" Азат үзенең эсенә күрһәтә. Асия: "Был безнең буласак балабыз." Азат: "Балабыз? Үбешкәндән бала туамы ул?" Асия үсеген кереп: "Әлбиттә туа. Атай булырга әзер түгелһеңме әллә?" Азат: "Әзерлеккә әзер, тик тегене көтмәгәйнем, малаймы, кызмы?" Асия: "Һин нисек булһын дип теләр инең?" Азат: "Малай да, кыз булһа да куаныр инем." Асия елмаеп: "Безнең кызыбыз буласак." Азат: "Яхшы. Үзеңә охшаган тагы ла бер матур кыз туасак димәк." Асия: "Кайдан беләһең, бәлки ул һиңә охшап туыр." Азат көлеп: "Юк, миңа охшаһа ямак була, һиңә охшаһын." Азат Асияның кулдарын ала, бер-беренә карап туя алмай, шул килеш катып калалар. Сцена 5. Азат коляска һөйрәп нимәлер йырлай больницаның коридоры буйлап китеп бара. Газинур уны туктата. Газинур: "Азат, кайдан был машинаны һөйрәп алып китеп бараһың?" Азат: "Роддомга."
Газинур: нимә, ҡасан бында роддом асып ебәрҙеләр? Азат: һин йоҡлап ятҡанда. Газинур: эйе, шулай ти. Азат: тапҡан нимә аптырарға? Нимәгә аптырарға? Бар, үҙ эшең менән бул. Ана, бар чипсы менән ҡулыңды ал да эс тә ят. Газинур артабан китә: ярай, һин дуҫыңды почти потерял, смотри, әллә ниндәй серҙәрен килеп сыҡты. Ҡара һин аны. Азат Асияның янына керә. Асия шул тәҙрәгә ҡарап тора. Ҡулында балаһын күтәргән. Азат: хәлдәрең нисек? Асия: яҡшы, ҡалай тиҙ? Рәхмәт, матурым. Азат: рәхәтен күрергә булһын. Асия баланы коляскаға һала, үҙе карауатҡа ултыра, башын эйелеп китә. Асия: бөгөн көн болотлап тора. Иртәгә ямғыр тиҙәр. Азат Асияның янына килеп ултыра, ҡулынан тотоп. Азат: ямғыр ҙа кәрәк. Көндә ҡояшлы көн булмай шул. Асия: һин ятып ял итеп ал, йәме. Ана, биттәрен аппаҡ, күҙҙәреңдең төптәре ҡып-ҡыҙыл. Асия: ятырмын, тик һуңыраҡ. Әле мин бында һинең менән. Сынышыстай, Наилә йүгереп инә бүлмәгә. Асия янына килеп инә. Наилә: эй, күгәрсендәр, нимә гөрләшәһегеҙ? Ҡара һин уларға. Яҫтыҡты балатып уйнатып йөрөйҙәр. Күкүм әллә? Уф, ни өсөн һеҙ бөтәгеҙ ҙә шулай улай бәхетле? Һеҙҙең барыһы ла бар. Ана, бала табып ятаһығыҙ. Ә мин бер нимәгә лә өлгөрмәнем. Газинур, һин ҡайҙа исмаһам? Наилә ҡапыл иҫен юғалтып ҡолай. Асия ярҙам артынан йүгерә. Тышта йәшенләп ямғыр яуа башлай. Йыр яңғырай. Ниндәй йәмле илаһи мәл ине. Үҙе һалҡын, үҙе йылы кис. Сыҡ та төн сатында балҡып торған моңһоу айҙың сығыу нурын кис. Бөтә ҡайғыларың, шик һәм ҡурҡыуҙарың ирер ине айҙың нурынан, ҡалыр ине бары сафлыҡ, бәхет. Туған һаңмы ергә яңынан. Наиләне реанимацияға алып китәләр. Асия, Азат, Газинур бүлмәләренән сығып ҡарап тороп ҡалалар. Врачтар бер нимә лә өндәшмәй. Был өсәү эскәмйәлә көтөп ултыралар. Зөбәржәт реанимациянан килеп сыға. Азат: Зөбәржәт апай, Наилә нисек? Шул тиклем көслө рухлы булһа ла, Зөбәржәт апай бер һүҙ сығарып әйтә алманы. Газинур урынынан килеп тора. Зөбәржәт апай, Наилә тере бит, әйеме? Ул тере бит. Зөбәржәт ҡулын Газинурҙың яурынына һала. Газинур ҡапыл уянып киткәндәй артҡа шылып китә. Газинур: мөмкин түгел. Газинур стенаға һөйләп иҙәнгә ултыра. Уның күңелдә нимәлер булғанын тик үҙе генә белә ине. Зөбәржәт: Газинур, әйҙә, тынысландыра торған укол эшләйем. Газинур йүгереп икенсе яҡҡа ҡарай китә. Зөбәржәт уның артынан йүнәлә. Асия: Наилә бер ҡасан да диңгеҙ буйында ял итергә бармаясаҡ, бер ҡасан да кейәүгә сыҡмаясаҡ, бер ҡасан да бөҙрә сәсле малайының әсәһе булмаясаҡ. Азат: ни тиһәң дә ғүмер ҡыҫҡа. Асия йәшен һөртөп: шулай. Азат: әммә ғүмер ул һәр кемгә бирелгән бүләк. Кемдер шуны 100 йәштә лә аңлай алмай, әммә Наилә уны күптән аңлаған ине. Асия: тик Газинур быға әҙер булмаған. Азат: ҡояш көндә яҡты нурҙарын һибә, әммә беҙ уйлап та ҡарамайбыҙ. Берәй мәлдә ул да һүнергә мөмкин бит. Һәр нимә ваҡытлыса. Асия ныҡлап йүткереп ебәрә. Ҡыйын булып китә. Асия: беҙгә лә хушлашырға ваҡыт етте шикелле. Ғәлимйән Анварович килеп сыға, ағарынған, төҫө киткән. Нимә эшләп тораһығыҙ бында? Марш палаталарға. Уйындар бөттө. Ике врач икеһен ике яҡҡа алып китәләр. Йыр дауам итә. Ниндәй йәмле илаһи мәл ине. Күҙҙән йәштәр аҡты мөлдөрәп. Моңһоу айҙың нурын кисмәй ҡалдым. Ҡайғым шаша, йәнем өҙгөләп. Сцена 7. Асия палатала уянып китә. Янында атаһы, даулаусы табип, медсестра. Асия: мин ҡайҙа? Нимә булды? Ғәлимйән Анварович: Асия, барыһы ла яҡшы, тыныслан. Органдарҙы күсереп ултыртыу уңышлы үтте. Һеҙҙең бәхетегеҙгә күрә 11-нсе көнгә донор табылды. Борсолорға сәбәп юҡ. Асия: атай, Айҙар, ҡыҙым, хәлдәрең нисек? Асия: яҡшы, аҙыраҡ баш ауыртып тора, хәл юғыраҡ. Ғәлимйән Анварович: аҙна 10 көн эсендә организм хәл йыйыр. Әлегә һеҙгә күберәк ял итергә кәрәк. Асия: Азат ҡайҙа? Береһе лә уға бер нимә лә өндәшмәй. Асия урынынан аҙыраҡ тороп: ни өсөн өндәшмәйһегеҙ? Нимә булды уның менән? Зөбәржәт: Асия, тыныслан, тере ул, тере. Бына һиңә күрһәтергә ҡушҡан ине. Зөбәржәт Асияға телефон бирә, барыһы ла сығып китә. Азат: сәләм, ҡояшым, хәлдәрең нисек?
Минең барыһы ла яхшы. Германияла дәваланырга ибәрделәр. Һөҙөмтәләр һәйбәт тиҙәр. Тиҙҙән беҙ осрашырбыҙ дип ышанам. Көндәр һанайын. Әйҙә бер уйын уйнап алайыҡ. Һәр көн 1 минут булып һаналасаҡ. Һәм мин һинең яныңа 30 минуттан килеп етәсәкмен. Асия йылмая, күҙҙәренән йәштәр тама. Барыһы ла яҡшы, ғүмер дауам итә, яңы уйын башлана. Тормош дауам итә, йыр яңғырай. Тормош дауам итә, кемдер килә, кемдер китә. Ҡыштар, көҙҙәр хөкөм итә, мин һаман да яҙҙар көтәм. Һәр миҙгилдә төрлө яҙмыш, юлдарыма осрап, яндарымдан үтә. Йомғаҡтарҙы һүтә-һүтә, тормош һаман дауам итә. Рәфис Ҡуйбағаров, 3 май 2020 йыл. Пьеса яҙылғанда Алина Чурагулова, Динә Султанова, Зөлфия Билалованың шиғырҙары ҡулланылды. Мына шулай итеп, ҡәҙерле дуҫтарым, һеҙгә йәнә бер яңы пьеса уҡыным. Әлбиттә, был пьесала тағы ла төҙәтергә урындар бар. Шуға һеҙҙән беҙгә кәңәштәрҙе көтәбеҙ. Әлбиттә, мотлаҡ яҙығыҙ. Был миңә, һәм әлбиттә Рәфискә, был бик кәрәк. Рәхмәт, тағы осрашҡандарға хәтлем. Һау булып торығыҙ, ҡәҙерле дуҫтарым.